Pamiarsa, ring tengahing pandemi COVID-19 sané sampun mamargi daweg warsa sané lintang, janten taler mawasana ring kawéntenan pamargin upacara agama ring Bali. Sajeroning pamargin eedan Rahinan Nyepi luiré melasti, pawai, ogoh-ogoh, miwah maprani mangda kamargiang anut ring prokes saha nénten ngirangin tetuek pamargin upacara. Pinaka eedan pamargin Rahina Nyepi warsané mangkin, upacara melasti sané ketahnyané kalaksanayang akéh krama nuju segara galahé mangkin, wantah kalaksanayang antuk ngubeng tur ngwatesin pangruah krama. Kepala Dinas Kebudayaan Kota Denpasar, I G N Matara maosang, ring masan pandemi sakadi mangkin pamargin melasti kamargiang antuk ngubeng, yadiastun ring makatah désa adat wénten sané magenah ring panepi siring. Parindikan puniki kalaksanayang sangkaning pandemi COVID-19, tur utsaha ngamargiang pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat mikro sané kalanturang ngantos tanggal 22 Maret warsa 2021. Samian pelawatan wiadin pratima sané malinggih ring Pura Balé Agung utawi Pura Désa ring suang-suang désa adat ring Kota Denpasar kajantenang mamargi antuk ngubeng. Selanturnyané ring pamargi nunas tirta ka segara wantah kalaksanayang olih angganing désa adat sané kawatesin sakadi jero mangku, serati miwah prajuru désa adat, antuk setata anut ring protokol kesehatan. Lianan punika, majeng krama sané jagi ngaturang soda, prasida kaunggahang ring sanggah kemulan. Saking kemulan punika, krama mangda ngayat Ida Betara. Pamargin ngubeng puniki taler mamargi majeng désa adat sané magenah ring panepi siring. Tios punika antuk pamargin pangrupukan krama nglaksanayang mabuhu-buhu saking jero soang-soang. Ring pamargin pawai ogoh-ogoh kandegang, rumasuk nénten kadadosang ngidupang kembang api wiadin mercon. Bali Post nguningayang.